Михаил Павлович Желтов 1945 ҫулта Тӑвай районӗнчи Сӑхӑтпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Писатель, журналист, философи наукисен докторӗ. Диссертацине этемпе ҫӗр хушшинчи хутшӑнусем еплерех аталанса пыни ҫинчен ҫырнӑ. Ахальтен килсе тухман пуль вӑл ҫак тема патне. Михаил Желтов Чӑваш патшалӑх университетӗнчен инженер-электронщик пулса тухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах сӑвӑ, калав, повеҫ ҫырасси те илӗртнӗ ӑна. Сӑввисем лирикӑллӑ пулсан, повеҫӗсем фантастикӑллӑ. Михаил Сунтал каярахпа Сарри Мишши псевдонимпа пичетленӗ «Асамлӑ алгоритм», «Аҫа ҫапнӑ чун», «Хӗвел ҫутипе килетӗп», «Хура тум» тата ытти произведенийӗсем пулас философӑн шухӑшлав йӗрӗ хӑш ҫулпа кайнине кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш ҫынни тӗнчене хӑйне майлӑ курни палӑрать унта. Радиопа телевиденире 15 ҫул ӗҫлесе Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫӗпе шӑпине тӗпченӗ вӑл. Диссертаци хӳтӗленӗренпе университетра вӗрентет. Вени види вици авалхи латин чӗлхинчен куҫарсан ҫитрӗм, куртӑм, ҫӗнтертӗм. Ҫакӑ иккен Михаил Желтова пурнӑҫ ҫулӗпе утма пулӑшакан каларӑш. Ку чӑнах та философи наукине паянхилле ӑнлантарнине ҫывӑх. Философи философсем тӑвакан ӗҫ-хӗл тата унӑн пӗлтерӗшӗ. Хальччен философи наукине ӑнлантарас текенсем нумайӑн пулнӑ, нумай тупӑшнӑ. Ку тупӑшу халӗ те вӗҫленмен-ха, тен, вӗҫленмӗ те. Мӗншӗн тесен философие алӑпа тытса пӑхма ҫук-ҫке-ха. Ку наука этем шухӑшлавӗпе ҫыхӑнни ҫеҫ паллӑ. Ҫавӑнпа та тӳрех калатӑп. Михаил Желтовпа пуҫарнӑ калаҫӑвӑн пуҫламӑшӗ те, вӗҫӗ те ҫук. Паллах, философсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ, Татьяна Витальевна. Яваплӑх кунта пур, яваплӑх. Енчен те эсӗ, ну, мӗнле пулин, степеньлӗ пулсан, доктор пултӑн пулсан, яваплӑх ӳсет. Ахаль пурнӑҫ ҫавӑн пекех мар. Ахаль пурнӑҫра та эпир философсем. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек калас килет. Эпир пурте философсем. Пурте. Кашни ҫын. Эп чӑваш философӗсене тӳрӗпе илсен нумай вӗсем сахал-и пӗлсех каймастӑп. Вӗсем шутлӑ кӑна пуль те пурпӗрех. Доктор пулса тӑнисем те наука ӗҫӗнче. Докторсем нумай мар. Нумай мар. Эсир вӗсенчен пӗри. Эпир хӑй вӑхӑтӗнче ӗҫтешсем пулнӑ ҫавӑн пек телевиденире пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗччӗ. Ҫавӑнпа философи наукисен докторӗ пулса тӑрасса ун чухне эпӗ шутламан та. Паллах, эсир пурнӑҫра та философчӗ эсир. Калаҫура яланах абстрактлӑ пулӑмсем ҫине куҫса каятӑрччӗ тейӗпӗр ун чухне те. Ҫав хӑй вӑхӑтӗнче вара техника тӗлӗшпе эсир пӗлӳ илнӗ, аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫапла вӗт. Вӑл мӗнле пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса пырать? Тата эсир сӑвӑ, сӑвӑ ҫыратӑр, романсем, фантастика эп астӑвасса. Пурте ҫыхӑнаҫҫӗ, пурте. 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 Ҫав вӑл пурте пӗрле пулса пыракан япала. Пурте пӗрле пулса пыракан япала. Питӗ интереслӗ ыйту патӑр. Чӑнах та, чӑнах та. Чӑн малтан эпӗ сӑвӑ ҫырма пуҫларӑм. Вара фантастика ҫырма пуҫларӑм. Вара техникӑра ӗҫлерӗм. Вара кайран ну, философ пулса кайрӑм. Вӗсем пурте ҫыхӑннӑ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ? Вӗсем ҫыхӑннӑ тӗрӗссипе каласан хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗпе. Сӑвӑ та вӑрттӑнлӑх, техника та пысӑк вӑрттӑнлӑх, философи тата пысӑк вӑрттӑнлӑх. Вӗсем ҫыхӑннӑ ҫав вӑрттӑнлӑхпа. Ну, аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем эпир пурте хӑй вӑхӑтӗнче те эпир философи пире вӗрентнӗ университетра. Анчах та пурпӗрех вӗҫне-хӗрне тухса пӗтейместпӗр эпир унта. Хӑш-пӗр ӑнлавсене те эпир ӗнтӗ вӑл, вӑл е ку мӗне пӗлтернине ӗнтӗ экзамен памалӑх тен вӗреннӗ пуль, анчах та Ҫапла. тарӑнӑшне йӑлтах Ҫапла. ҫитме пурпӗрех йывӑр. Эп Философи мӗнне те тӳрӗпе илсессӗн чылайӑшӗ ӑнлантарса параймаҫҫӗ пуль. Филос пурнӑҫа мӗнле вӑл пурнӑҫа юратни? Ага, ӑслӑлӑха юратни. Ӑслӑлӑха юратни. Ун вӗт тӳрӗпе илсессӗн вӑл мӗнле? Пӗлмен тинӗсе ишсе кӗнӗ пек тейӗпӗр. Ҫапла вӗт унтан ишсе тухма пулать-и ҫав наукӑра? Ҫӑмӑл йывӑр-и вӑл? Енчен те эс ҫав ӗҫпе пурӑнатӑн пулсан, тӗрӗс пурӑнма тӑрӑшатӑн пулсан, суймастӑн, никама та улталамастӑн, ну, тӗрӗссипе каласан, чыслӑ пурӑнан. Ҫавӑн чухне кӑна философинчен чӑнах та ишсе кӑна мар тухма пулать, ҫырма та пулать. Кӑштах калама та пулать ун ҫинчен. Вот чӑваша эсир мӗнле ӑнлантарса панӑ пултӑрччӗ вот ҫак наукӑна? Тӗпе хурса. Тӗпе хурса ҫапла. Эп каласшӑн ҫапла. Кашни чӑваш философ. Кӑҫта палӑрать вӑл? Экологинче чӑн малтан палӑрать. Чӑн малтан. Чӑваш вӑл ҫут ҫанталӑк ачи. Ҫут ҫанталӑкпа пӗрле пурӑнма пӗлекен ҫын. Калӑпӑр, пирӗн килте, кашни килте хурӑн ӳсет. Пурте хурӑн милӗкӗпе мунчара ҫӑвӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен хурӑн вӑл ваттисен чунӗ. Ахаль мар вӑл йывӑҫ, вӑл ваттисене сӑвап тумалли, вӗсене сума сумалли йывӑҫ. Енчен те эпир ҫав милӗкпе ҫимӗкре те эпир ҫапла-и-ха, ҫавӑнтӑмӑр эпир телейлӗ. Телейлӗ чӑнах та эпир сывӑ, эпир чӑн философсем. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, чӑваш философи вӑл питӗ тарӑн, питӗ тарӑн. Калӑпӑр, мӗнле калаҫҫӗ-ха? Чӗрӗлтет. Ҫапла ведь, чӗрӗлтет. Уй курать. Мӗнле-ха вӑл? Ҫӗр хӑй философ. Ҫӗр вӑл питӗ тарӑн философ. Эпир ӑна пӗтӗмпех ӑнланса пӗтерейместпӗр-ха, анчах та эпир халь ҫак ну, кӑларӑмра калаҫма пултаратпӑр ун ҫинчен. Ҫӗрӗ пирки калаҫ ҫапла. Ҫӗр вӑл ӑс-тӑнлӑ япала тесе. Ӑс-тӑнлӑ вот ахальтен калап. Ҫӗр куҫать-ҫке-ха. Геологи циклӗсем пур. Большой геологический цикл теҫҫӗ БГЦ. Унта вӑл пӗтӗмпех куҫарать. Вулкан унта куҫарать, эрози куҫарать. Вара ҫав ҫӗр куҫни вӑл ҫӗр шухӑшланине пӗлтерет. Вӑл пире ҫиленине пӗлтермест-и? Шухӑшлани юрӗ. Шухӑшлани, пока. Ҫапла калӑпӑр. Шухӑшланине пӗлтерет. Чӑнах та ҫапла. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ҫӗрӗн хӑйӗн шухӑшлавӗ. Ҫиленӗ пирки те калама пулать. Ҫиленет, ҫилленет. Тепӗр чухне питӗ вӑйлӑ килсе парать. Но ҫапах та вӑл ҫӗр шухӑшлавӗ. Ҫӗр шухӑшлавӗ. Ун урӑхла. Ун шухӑшлавӗ, ну, сӑмах мар. Ун шухӑшлавӗ ҫил вӗрени. Ҫапла ведь. Вулкан юхни, шыв юхни тата ытти те, тата ытти те. Ун урӑхла шухӑшлав. Нумаях пулмасть пӗр виҫ ҫул каялла пуль, яла кайнӑ та эп. Ҫуркунне кайнӑ. Ҫуркунне пырап урампа. Пӗр карчӑк пырать, класса кайрӑмӑр. Ай, тет, халь пурнӑҫ лайӑхланчӗ, тет. Халь, тет, юр айӗнчен ӗҫ тухать, тет. Юр айӗнчен ӗҫ тухать. Мӗнле вӑл? Вӑл юр илсе пӗтет те ӗҫ тухать. Ҫӗр чавмалла, ҫӗр пӑхмалла, лартмалла и так далее. А малтан унччен ун пек пулман-и? Хӗлле ҫук, хӗлле ҫук. Хӗлле выртать, кӗтсе выртать. Вот мӗнле интересно, вӑл философ. Ҫук, каҫарӑр, халь пурнӑҫ лайӑхланса кайнӑ тени мӗне пӗлтерет? Вӑл пирӗн яланах пулнӑ ҫулла, кӗркунне, хӗлле, ҫуркунне пурнӑҫ йӗрки улшӑнман. Улшӑнман, улшӑнман. Пурнӑҫ улшӑнмасть вӑл. Улшӑнмасть. Ӗлӗк ҫемӗк пулнӑ, халь ҫемӗкех. Анчах та халь ӑнланса пыратпӑр. Ытларах та ытларах. Ытларах та ытларах. Йӑмӑк ман ялта пурӑнать каллех асилем. Утӑ пуҫтараҫҫӗ те ыйтап. Люба, мӗн вӑл пурнӑҫ теп? Эп ун ҫине ҫав мӗне ҫырап та, пурнӑҫ философине ҫырап та ҫакна. А пурнӑҫ вӑл тет мӗн терӗ? Кустӑрма вӑл терӗ, кустӑрма. Тӗп-тӗрӗс каларӗ. Ҫак та пурнӑҫ кустӑрма. Пурте вӗсем философсем, пурте. Анчах та ӑна каламаҫҫӗ. А пурнӑҫ кустӑрмине ӑҫталла кустарасси, кустарасси пирки философи науки калать-и? Калать. Лайӑхланма, лайӑхланма, лайӑхрах пурӑнма, лайӑхрах шутлама, ӗҫлеме те. Лайӑхрах пурӑнас тени вӑл мӗне пӗлтерекен япала? Лайӑхрах пурӑнас тени вӑл пуян пурӑнас тени е чунпа, чунпа, чунпа та пуян пулас тенине? Чунпа. Вот утӑ пуҫтарать вӑл, лайӑхрах пуҫтарасшӑн тени. Вот и все. Тап-таса пуҫтараҫ пирӗн ялта ҫапла. Пӑрахса хӑвармасть. Типӗтеҫ лайӑх. Вӑл лайӑхрах. Эп пӗр шухӑш вуланӑччӗ, темле нимӗҫ сӑвӑҫин ятне-шывне астумастӑп. Философи вӑл тет, яланах тӑван кил хӑй патне туртни. Ҫакӑнпа килӗшетӗр каланӑ, тӗрӗс каланӑ. Питӗ тӗп тӗрӗс каланӑ. Кӗскен каласан. Вот кунта пурнӑҫ философинче пуна ҫырса атьӑр пурте яла кайӑпӑр. Тӑван киле. Пире тӑван кил туртать, пире тӑван ҫӗр туртать. Тӗрӗссипе каласан, кил умӗнчи хурӑнсем те туртаҫҫӗ. Ҫын кӑна мар, пирӗн тӑвансем пурӑнаҫҫӗ ялта, ҫапла-и? Ну, ку вӗт-ха вӑл каҫарӑр та пурнӑҫра калаҫҫӗ, яланах малалла пӑхмалла, хыҫала ҫаврӑнса пӑхса пыни вӑл кустӑрмана, ҫав пурнӑҫ кустӑрмине малалла кусма май памасть. Ҫапла, тӗрӗс калан. Кунта вӗт иккӗллӗ шухӑш пулса тухать, пӗр-пӗрне хирӗҫлекенни. Ҫапла ӗнтӗ пурнӑҫ иккӗллӗ вӑл нихҫан та. Пӗрмай ӑна вырӑсла каласан бинарлӑ теҫҫӗ. Бинарлӑ пурнӑҫ. Лайӑххи те, япӑххи те пур. Малла каяканни те пур, каялла каяканни те пур. Вӗсем пӗр-пӗрне ну, пулӑшса пыраҫҫӗ. Сирӗн наука диссертацийӗн теми этем тата ҫӗр вӗсен хутшӑнӑвӗсем ҫавӑн пекрех куҫать пулмалла, ҫапла вӗт? Кӗскен каласа параймастӑр-и? Мӗн ҫинчен каласшӑн? Вӑл питӗ ансат япала. Философи вӑл, хальхи вӑхӑтра калакан философи вӑл ҫапла ӑнлантарать. Философи вӑл тӗнчене юратни. Эс тӗнчене юратан пулсан, эс философ. Вот ҫав юратӑва эп куҫарап ҫӗр ҫине. Эп ҫӗре юратап пулсан, ҫӗр ҫинче ӗҫлеп пулсан, лайӑх ҫимӗҫ туса илеп пулсан, эп философ. Ҫав ҫинчен эп ҫырса диссертацинче. Диалектика отношений человек-земля. Вӑл ӗнтӗ ҫӗр те этеме витӗм кӳни, этем те ҫӗре витӗм кӳнине ҫав ҫыхӑнусене ҫавна пӗлтерет. Кӑтартса парать. А вот чӑваш пурнӑҫӗнче ӑна эсир вот ҫак халь тин ҫеҫ илсе кӑтартнӑ тӗслӗхсемсӗр пуҫне мӗнлерех ӑнлантарса панӑ пулӑттӑрччӗ? Питӗ ансат, питӗ ансат. Эп калӑпӑр, ҫуркунне ҫитрӗ, ӗҫ юрайӗнчен тухрӗ, уя тухрӑм. Ман акмалла, сухаламалла. Эп юратса ӗҫлеп. Ҫӗре юратса. Ҫӗре юратса. Эп ӑна пӑхап, ӑнланап. Мӗнле вӑл сывлать. Вот. Вара ӗҫлесен-ӗҫлесен ӗҫ пулать. Апла пулсассӑн ҫӗр те этеме юраттӑр тесен ӑна та пӑхмалла этем пекех, чӗрӗ чун пекех. Питӗ пӑхмалла. Ӑна эп ӑна ӑнлантарса панӑ мӗнле. Кӑтартам-ха кӗнекене. Ҫак чӑваш халӑх философи, чӑваш халӑх философи. Кунта ҫаврасем ҫинчен ҫырнӑ. Ҫӗр ҫаври пур, ҫын ҫаври пур, пурнӑҫ ҫаври пур. Вот ҫав ҫавра ҫаврӑнса кайтӑр. Ну, калӑпӑр, ахальтен калап, эсир ял ҫынни вӗт-ха, ҫапла вӗт? Пӗлетӗр, ҫӗрӗ тислӗк илсе тухмалла, тӗрӗс сухаламалла, Ну, ҫитӗр, та акмалла ҫапла ведь темскер. Ну, пӑхмалла-и, пӑхмалла. Вара ҫаврӑну питӗ лайӑх килет, вара вӑл сана, ну, парать мӗн те пулин. Мӗн те пулин парать. Ҫуратса парать. Ага. Философи те, фантастика та шухӑш вылявӗ. Фантастика этемпе нихӑҫан та пулса иртме пултарайман япалана пулнӑ пек туса кӑтартни. Мана хама ачаранах икӗ ыйту канӑҫ памасть. Пӗрремӗшӗ тӗнче уҫлӑхӗн вӗҫсӗрлӗхне эпӗ ниепле те пуҫа шӑнӑҫтараймастӑп. Мӗншӗн тесен кашни япалан вӗҫӗ е хӑйӗн виҫи пур-ҫке-ха. Уҫлӑхӑн вара ҫук. Иккӗмӗш ыйту, мана яланах тӗлӗнтерекенни, фантаст-писательсем ҫырса кӑтартни хӑш чухне пурнӑҫра тӳрре килни. Ку япала мана тӗлӗнтерет те, хӑратать те. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра фантастсем этемлӗхшӗн ҫав тери хӑрушӑ пулӑмсем пуласси ҫинчен ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Малтанах каларӑм, вӑрттӑнлӑх. Вӑрттӑнлӑха курма пӗлес пулать. Хӗрарӑм вӑрттӑнлӑхӗ те пур, арҫын вӑрттӑнлӑхӗ те пур, фантастика вӑрттӑнлӑхӗ те пур. Вот кунта урамра ӳсекен йывӑҫ вӑрттӑнлӑхӗ те пур. Ҫав вӑрттӑнлӑха курма пӗлсен сан тӗнче уҫӑлса каять. Вот ахальтен калап, Жюль Верн пулнӑ вӗт-ха фантаст. Ун пӗтӗм фантастла идейисем пурте тенӗ пекех пурнӑҫа кӗнӗ. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл ҫав вӑрттӑнлӑха курма пӗлнӗ. Татма пӗлнӗ уҫса. Эпне пӗлмес, эпне чӑнах та мухтанса каламас, курма пӗлнӗ пуль те кӑштах та пулин. Ак мана халь юлашки ҫулсенче ҫав этемлӗх хӑйне хӑй хӑратакан япаласем, вӗсем пурин пуҫне те пырса кӗреҫҫӗ пулин те халь телевизор та кашни кун тенӗ пекех шавлать, тӗнче пӗтет тенӗ пек ҫапла вӗт. Халь юлашки вӑхӑтра этеме те клон туса ҫӗнӗрен чӗртсе тӑма пултаракан технологисене шутласа тупрӗҫ. Робота та шухӑшлама вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та леш фантастсем ҫырнӑ роботсемпе этемлӗхӗн вӑрҫи, вӗсем хушшинчи вӑрҫӑ фантастсем нумай ҫырса кӑтартаҫҫӗ ун пирки. Ҫав пуласлӑхра ҫитсе тухас пек туйӑнмас эсире хӑвӑра? Тухать те вӑл, тухать те. Вӑл пулать. Мӗншӗн пулать? Мӗншӗн тесен ҫын ӑрӑвӗ роботсен ӑрӑвӗпе улшӑнать. Вӑл ачапа ашшӗ хушшинче хирӗҫӳ пур-ҫке, ҫаплах-и? Ну, проблема отцов и детей теҫҫӗ ҫапла ведь. Ҫавӑн пек ҫавӑн пек проблема каллех килет. Роботсемпе ҫынсем хирӗҫсе каяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗри те хӑйсен пурнӑҫне парасшӑн мар. Мана темшӗн хама паянхи кун халь ҫӗнӗ ӑру ҫитӗннӗскер хӑйне евӗр роботсем пекех туйӑнаҫҫӗ. Чӑнах та ҫак тӗрӗс калатӑр. Каланӑ пек вӗсем мӗнле калас, фильмсем вӗрентнӗ пек. Эпир ведь кӗнеке вуласа тӳрӗпе илсессӗн вӑл шухӑшлама вӗрентекен япала, а фильм вӑл куҫа курӑнать те, пуҫа хывӑнать те тӳрех ҫавӑн пек тума хистекен япала тенӗ. Ҫапла вӗт? Тӗрӗс калатӑр. Ҫавӑнпа паянхи ҫамрӑксене пӗр енчен шеллес те килет, мӗншӗн тесессӗн вӗсен темле чун тарӑнлӑхӗ курӑнмасть вӗсен темскер. Вӗсем ытла ҫиелтен пурӑнаҫҫӗ пек туйӑнать пурнӑҫа та. Сире ун пек туйӑнмасть-и? Вот эсир халь шӑпах студентсемпе паян ӗҫленӗ май ҫамрӑксемпе. Хӑвӑра тахҫан авал ҫуралнӑ ҫын пек туймастӑр-и вӗсемпе танлаштарсан? Ҫапла туятӑп. Эпӗ ватӑ ҫын пек туятӑп вӗсемпе юнашар. Хама ватӑ ҫын пек. Ну, калап ӗнтӗ вырӑслах калап. Я все-таки старик тесе, рядом с вами тесе. Вара вӗсем килӗшеҫ, килӗшеҫ, эпӗ ватӑ пурӑнап вӗсем ҫумӗнче. Вот ҫапла. Курни вӑл ӑнланмалла-ха, анчах та шалти... Шалти, шалти калама хӗнтерех. Мӗншӗн тесен ҫамрӑкла шутланисем те юлкаланӑ. Юлкаланӑ, анчах пӗтӗмпех пӗтмен. А кӗнекесем ҫырап. Вот. Ҫавах та тӗрӗс калатӑр. Тӗрӗс калатӑр. Малалла кайсассӑн мӗн патне илсе ҫитерес пек туйӑнать? Ҫав шӑпах ҫав вӑрҫӑ патне илсе ҫитерме пултарать-и ку? Илсе килсе ҫитерет пуль, ҫитерет. Илсе килет. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксене курсан вӗсем, ну, тӗрӗссипе каласан, пире ӑнланмаҫҫӗ. Эпир вӗсене ӑнланмастпӑр. Вӑрттӑнлӑхӗ тата пысӑкрах пуль мӗнле ӑна вӑрттӑнлӑх калама та хӗн. Анчах та факт пур. Вӗсем пире ӑнланмаҫҫӗ. Ну, эпир пӗр пекех чӗрӗ чунсем пӗр этемлӗх ҫемйинче ҫуралнӑскерсем, вӑхӑтри кӑна мар, пӗр этемлӗх ҫемйинче ҫуралнӑскерсем те пӗр ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗр-пӗрне ӑнланма майсем тупмаллах, мӗнле ҫав кӗперне хывмалла пӗр ӑруран тепӗр ӑру патне? Ну, ӗмӗтленме вӗрентмелле. Эпир питӗ ӗмӗтленме пӗлеттӗмӗрччӗ ҫамрӑк чухне. Хальхи ҫамрӑксем вӗсем пӗлеҫҫӗ пуль-ха та, анчах та палӑртмаҫҫӗ ӗмӗтленнине. Ӗмӗтленме вӗрентсен вара вӗсем пирӗн пек ҫынсемех пулаҫҫӗ. Ӗмӗтленме ӑна эп шутланӑ тӑрӑх ачаран пӗчӗк чухне вӗрентмелле, анчах та ҫав ӳссе ҫитнӗ студентсем ӗнтӗ вӗсем халь пурнӑҫ ҫулӗ ҫине хӑйсем тӑма хатӗр ҫынсем, вӗсене мӗнле ҫавӑн пек ӑс хывма пултаратӑр? Эп калашна ҫамӗкех. Вӗсене те ӗмӗтленме вӗрентмелле. Ӗмӗтленччӗр. Ӳссе ҫитсен те ӗмӗтленччӗр. Вӑл ӗненме май ҫук тесе калама пулать. Пысӑк ҫын ӗмӗтленмест вӑл. Ӗмӗтленмест. Вӑл урӑх пурнӑҫӑн, урӑх укҫа тупмалла, вӗренмелле, татах та унта-кунта пӗлмест, ҫемье ҫавӑрмалла. Ну, ку тӗлӗшпе мӗнле те пулин ӑнӑҫу, ӑнӑҫлӑ ӗҫ пирки, ӑнӑҫлӑ пулӑм пӗр-пӗр тӗслӗхшӗн илсе кӑтартма пултаратӑр вот хальхи студентсенчен? Вот ҫав ӗмӗтленме вӗренни питӗ ансат вӑл. Пӗчӗк ӗҫрен пуҫламалла. Ҫамрӑксем ыйтаҫҫӗ, мӗнрен пуҫламалла теҫҫӗ. Эп калам, хӑвӑр ӗҫе пуҫлар-ха. Мӗншӗн хӑвӑр ӗҫе пуҫламастӑр теп. Вӗренни вӑл пӗрре лайӑх теп, анчах та хӑвӑрӑн ӗҫ пулмалла теп. А мӗнле пуҫламалла теп, питӗ ансат теп, пӗчӗк ӗҫ ту теп. Ой, пире укҫа кирлӗ теҫҫӗ тесем ҫапла Пӗр 60 000, унтан ну, 100 000 кирлӗ теҫ. Ӗҫ пуҫлама кил мар сире теп, сире пӗр пус та кирлӗ мар теп. Ой, мӗнле кирлӗ мар? А эсир ӗҫрен укҫасӑр пуҫлар теп. Пӗчӗк ӗҫ. Вот эс калар вырӑнта. Тӳмеле лартӑн. Мӗн тума сан укҫа кирлӗ? Е пӗлме, ҫи пӗлме, ҫук кирлӗ мар. Ну, ҫук пулсан хӑвӑн тантӑшунтан ыйт. Пар-ха мана ҫиппе йӗп тесе. Ман тӳмеле лартмалла тесе. Тӳмеле лартрӑн, сан ӗҫ пулчӗ. Ҫеҫ кайрӗ. Ҫав ӗҫпе эс пурнӑҫа пуҫлама пултарӑн. Малашла, малашне ҫамик. Ну ӗнтӗ пушхи магазинсем те пур. Тӳме сутакан магазинсем пур ҫапла-и? Вӑл ҫав ӗҫпе эс пысӑк ҫын, укҫаллӑ ҫын пулма пултаратӑн. Ҫав пек кӑна нимле укҫа та кирлӗ мар. А мӗнле кирлӗ мар-тӑр? Кирлӗ мар. Кивҫенелле те вӑл каллех укҫа илесси патне илсе ҫитерет. Йӗппе-ҫиппе магазинта та никам та виҫӗ пуслӑх япалана та тейӗпӗр пӗр укҫасӑр памасть. Ну, эп шутлап ҫапла. Эпир укҫасӑр ӳснӗ, ӗҫлесе ӳснӗ. Эп халь те калап, укҫасӑрах ӗҫлесе пурӑнма пулать. Кашни халӑхӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ пур, хӑйӗн чунӗ, шухӑшлавӗ, туйӑм-сисӗмӗ. Философи халӑхӑн чунне палӑртса вӑл вӑхӑт улшӑннӑҫемӗн хӑй те мӗнле улшӑнса пынине кӑтартса пыма тивӗҫ наука. Хальхи саманара Пурнӑҫ ҫав тери хӑвӑрт улшӑнса пынӑ вӑхӑтра философи ҫак пулӑмсем хыҫҫӑн ӗлкӗрсе пыраять-ши? Паян ун умӗнче мӗнле тӗллевсем тӑраҫҫӗ? Кашни ҫыннӑн ыйтӑвне тивӗҫтерме пултарать-и ҫак наука? Ыйту ҫине ыйту. Хуравӗ ӑҫта? Паллах, философире, тет Михаил Желтов. Эсир куллен вулакан лекцисен тематикине эп кӑштах пӑхса тухрӑм та эсир хальхи пурнӑҫра, социаллӑ пурнӑҫра ҫыннӑн кашни утӑмра тӗрлӗ ыйтусене мӗнлерех татса памаллине вӗрентетӗр студентсене. Пур икки пур. Вӑл е ку ыйтӑва мӗнле татса памаллине, малалла мӗнле утмаллине ҫав ансат япала-и вӑл, вӑл япалана вӗрентесси? Чи йывӑрри, чи йывӑррине никам та пӗлмест. Ҫамрӑксем пур ҫине ытла пӗлмеҫҫӗ. Мӗнле пурӑнмаллине те пӗлмеҫҫӗ. Мӗн шутламалли, мӗн каламаллине те пӗлмеҫҫӗ. Эпӗ те пӗлем пекки туса, пӗлеп тесе каламас хам та. Вӗсене ӑнлантарам пекки тӑвап. Пекки. Пекки кӑна. Ӑна Сократ каласа, пӗлеп те, ним те пӗлмест тесе калап тет. Эп те ним те пӗлмест, анчах та ӑнлантарап. Ӑнлантарнӑҫем темскер кӗрет пуҫа. Шухӑш тухать. Вот вара савӑнаҫҫӗ вӗсем, савӑнаҫҫӗ. Ну, ахальтен калап. Илеппӗр. Ну, юрату теми, ҫамрӑк теми вӗт-ха. Ҫамрӑксем пурте юратаҫҫӗ. А мӗншӗн те пурин те те треугольник любви, вырӑсла каласан. Виҫ кӗтеслӗ юрату пӗлместпӗр теҫ. А пӗтӗм чӑх та теҫ литература виҫ кӗтеслӗ. Виҫҫӗн кӑна пӗрне-пӗри юратма пултараҫҫӗ. Иккӗн кӑна пӗрне-пӗри юратаймаҫҫӗ. Ӑна ӑнлантарса парар. Мӗнле вӑл иккӗн кӑна пӗр-пӗрне юратаймаҫҫӗ? Юратаймаҫҫӗ. А мӗнле вара? Каҫар та, ҫемьене дваҫҫӗ икӗ ҫын, виҫҫӗн мар. Анчах та вӗсем виҫҫӗн пӗрне-пӗри юратаҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пӗтӗм литература ҫана ҫырса парать. Пӗтӗм литература, миллиард-миллиард кӗнеке ҫав ҫинчен ҫыраҫҫӗ. Ну, унта калӑпӑр сюжета кӑткӑсрах тума тен шутласа кӑлараҫҫӗ. Ҫук, чӑнта мар, чӑнта мар. Ӗҫ философинче. Ҫын ҫынна юратма пултарать кампа та пулин танлаштарса кӑна. Калӑпӑр, ахальтен калап. Эп сана кампа та пулин танлаштарап. Ну, калӑпӑр, унта кам та пулин пур. Пӗлмес. Ну, нарӑмпа танлаштарап сана. Арӑмпа. Таҫта каймастпӑр. Аха. Эс капла. Унти сунларах, капарах иккен. Ку лайӑхрах. Япӑхрах. Ҫын ҫынна танлаштарать, ҫапла вӗт-ха? Танлаштарса пӗлет. Вара ҫавӑн танлаштарса кӑна юратма пулать. Ну, виҫкӗтеслӗх вӑл тейӗпӗр ансат кӗтеслӗх. Вӑл нумай кӗтеслӗхе те куҫма пултаракан япала. Кӑшпӗрен пур. Кӑшпӗрен пур. Нумай кӗтеслӗ юрату та пур. Юрату вот. Юрату вот ҫавна ӑнлантарса парӑпчӗ. Ой, тӗлӗнсе кайӗҫ. А мӗнле? Татах кала, татах кала. А вот калӑпӑр ҫак юлашки ыйтӑвран тухса хӑвӑр эсир пурнӑҫра вӑл е ку ыйтӑва ҫӑмӑллӑн тытса пыратри ҫак философи пулӑшнипе? Ман, хӗрсе арӑма илтӗм те, арӑм ман лайӑх ҫын, ӑнланать икке пулӑсне. Ну, кирлӗ пулсан юрат тет. Кирлӗ пулсан юрат. Кама юратан? Эп хирӗҫ мар. Анчах мана ан пӑрах. Вот и все, пулчӗ. Ну, юрату вӑл тейӗпӗр, паллах, пурнӑҫ тенӗле, анчах та юратусӑр пуҫне ведь пурнӑҫра чылай ыйтӑва татса пама тивет кулленхи пурнӑҫра. Ытти япалана та, тӗнчене те, ытти Эсӗ хӑвӑр пӗр-пӗр, пӗр-пӗр калӑпӑр акӑ пысӑк хӑнӑхнӑ йӑлапа кал проблема тейӗпӗр сиксе тухсассӑн ӑна татса париччен йӗри-тавралла нумай шутлатри е философи пулӑшнипе тӳрех тӗрӗс утӑм тӑватӑр? Хама пӑхса кӑна тут кунта калама пултарап. Эп тӳртерех ӗҫлеп. Тӳрех. Ай, вара йӑнӑш турӑм-ҫке теп. Вара тӳрлетеп. Хӑш-пӗрисем питӗ васкамаҫҫӗ. Пӗр уйӑх шутлаҫҫӗ. Вара япаласене тултараҫҫӗ, вара тума пуҫлаҫҫӗ ӗҫне. Эп тӳрех тума пуҫлап. Вара ҫавна пула асапланап. Мӗн пулать те мӗн килет тенӗ пек. Ага. Вот ҫапла. Ну, тӗрӗссипе каласан, паллах, малтан шутлас пулать. Философие наука пек аталантарас тетӗр пулсассӑн, калӑпӑр, кунта каллех тепӗр ыйту ҫуралать. Ытти наука мӗнле те пулин ҫынна усӑ, пысӑк усӑ парать пулсассӑн, ҫапла ведь акӑ калӑпӑр, производствӑпа ҫыхӑннӑ наука, вӑл этеме каллех малалла пурӑнма, аталанма ҫимӗҫ парать. Ҫапла. А философи мӗн ҫимӗҫе парать? Тин ҫеҫ каларӑмӑр. Телей те. Тин ҫеҫ телей парать. Эп телейлӗ ҫын тет. Ҫын кӑшкӑрса ярать. Эп телейлӗ тет. Самантлӑха кӑна телей. Анчах та ҫав вӑхӑтра вӑл ҫын. Ҫав вӑл самантлӑха кӑна. Тепӗр калап. Эпир ҫын пулма пултаратпӑр самантлӑха кӑна. Ытти вӑхӑтра эпир ӗҫлетпӗр, асапланатпӑр, хурланатпӑр. Анчах та ӗҫне турӑмӑр-тӑк, ай-ай савӑнӑҫ лайӑх. Апла пулсан пӗр ыйту ҫеҫ юлать, Михаил Павлович. Эп маларах каларӑм, эсир мӗнлерех ҫулпа философи патне пырса тухнине. Вот техникран тейӗпӗрне техника пӗлӗвӗ илнӗскер кайран телевидени, литературӑра, журналистикӑра ӗҫлесе философи патне пырса тухнӑскер халь эсир хӑвӑра ҫакӑн патне ҫитсе тухсассӑн телейлӗ ҫын теме пултаратӑр-а? Пултарап. Пултарап. Ман юнашар тӑраканӗсем пурте телейлӗ, пурте лайӑх ҫынсем, ӗҫлекен ҫынсем. Эп хам та ӗҫлекен ҫын. Апла пулсан? Эп телейлӗ, эп философ.